Tuhan i mandongani hamu. Barita na uli ni Jesus Kristus mangihuthon na badia Markus. Na dibege siboto surat sahalak do nasida na masialusan i, gabe ro ma ibana jumonok, dung ditanda denggan ni alus ni Jesus, disungkun ma ibana: Dia do patik na ummangat sian patik i sudena? Dialusi Jesus ma ibana, didok ma: On do patik na ummangat. Tangihon ma ale Israel, Tuhan sasadasa do Tuhan Debatanta i. Jala haholonganmu do Tuhan Debatam sian nasa ateatem, sian nasa hosam, sian nasa roham dohot sian nasa gogom. Ia patik paiduana on do: Haholonganmu do donganmi songon dirim. Patik na ummangat sian na dua i ndang adong. Jadi didok siboto surat i ma tu ibana: Tingkos didok ho, Guru, hombar tu hasintongan. Sada do Debata jala ndang adong na asing dungkon ni Ibana. Jala mangkaholongi Ibana sian nasa ateate, sian nasa roha dohot sian nasa gogo, huhut mangkaholongi dongan songon diriniba, ummangat do i sian saluhut angka pelean situtungon nang pelean na asing pe. Dung dibege Jesus pantasna maralus, ninna ma mandok ibana: Ndang sadia dao ho sian harajaon ni Debata. Olat ni i ndang adong be na hum roha pasungkunsungkun ibana. Songon i ma barita na uli ni Tuhan. Angka damang dainang na hinaholongan dohot saluhutna angka dongan naposo bulung di bagasan holong ni Tuhanta Jesus Kristus. Nunga somal tatangihon hata holong marhite ende, marhite umpasa, umpama, turiturian, somal do dipatolhas hata holong. Boi do muse dohonon angka damang dainang na hinaholongan, molo tapahimpu saluhutna barita na uli sian Padan na Robi tu Padan na Imbaru, impolana sada do, i ma holong. Alai tahe angka damang dainang na hinaholongan dohot saluhutna angka dongan naposo bulung, nang pe naung somal tahatahon jala tatangihon hata holong, na maol do sipata mangulahon i. Ringkot, maol, alai arga. I do na niuluhon ni Amanta Paus pigapiga ari na lewat na mangebati huta Irak. Dipatota Amanta Paus Fransiskus do, ia anak dohot boru ni Debata ndang suman marporang, marsilatean, marsibunuan. Ai dijou Amanta Debata do hita saluhutna, asa marsihaholongan, mardame, marsonang. I do tohonan ni halak Kristen. Ndang tupa hita didok halak Kristen molo ndang tarida holong sian dirinta. Holan marhite holong do tarida hinapantas, hinatama ni halak Kristen. Martua ma jolma na pataridahon haporseaonna marhite na pataridahon holong ni roha. Amen.